bann kandida prezidansyel pe prezant zot manifesto pour eleksyon ki pe vini. Nou de zournalis, Michelle Murray e Racin Vanier, in interview set dan sa wit kandida ansanm avek zot kandida vis prezidansyel pour konn plis lo zot stratezi ek plan travay ki zot pe met devan elektora e osi pour konnen ki mannyer zot pou enplimant sa manifesto si zot ganny elekte. Progranm pou pas dan lord ki bann kandida i ete lo papye vote. Bonswar e byenveni. Ozordi dan nou progranm, nou annan kandida Seychelles United Movement ki pe debout dan eleksyon prezidansyel ki pe fer le 25, 26 e 27 Septanm. Konman zot kandida prezidansyel, se Msye Marco Francis. Byenveni, Msye Francis. Mersi bokou e bonswar lepep Seselwa. E konman son kandida vis prezidansyel, se Miss Rebecca Bell. Byenveni, Miss Bell. Mersi, Michelle. Msye Francis, premye kestyon, kwa ki ou pe anmennen dan manifesto Seychelles United Movement ki diferan avek lezot kandida, ki spesyal, ki ou anvi ki dimoun i vot pour? Ou konnen, nou manifesto i annan senk pilye. The first pilye se en reform ekonomik. E nou dezyenm pilye osi se en reform dan nou ledikasyon, en reform dan nou lasante, en reform dan nou social services, en reform dan nou law enforcement, bann fire brigade. Nou pa koz sanzman dan nou manifesto, nou koz reform. Akoz si nou kontinyen fer menm keksoz ki nou pe fer la, nou pou ganny menm results. Nou pe dir ozordi, ler nou fer nou parkour, door to door, e nou koz ek tou dimoun, dimoun pa happy with the way situation pe ale ozordi. Nou koz premye pilye, se nou reform ekonomik. Ou konnen, Michelle, si napa larzan dan lakour kot ou, ou pa kapab pey ou bill, ou pa kapab aste manze pour donn zanfan. So larzan i enportan pour en pei. Me sa ki fer en pei larzan, se the private sector. So nou pe dir, nou bezwen tir bann birokrasi ki pou allow the private sector pour fer biznes. Ozordi, pour en sekter, en businessman oubyen en young entrepreneur ki anvi fer en biznes, i bezwen, first of all, apply kot gouvernman pour li fer son biznes. E sa process, it can go months sometimes to get a decision, yes or no. Kalkile ozordi, si ou sorti dan en fanmir ris, kekfwa sa i ok, ou annan ase larzan pour sustain ou. Me selman si ou sorti dan en fanmir mizer, oubyen ou'n fer en pti saving, ou pou napa larzan to sustain ou pour al sa process. Ou pou'n fini bankrupt avan ler ou konmans ou biznes. Mon a donn en legzanp. Ozordi fer krwar ou anvi ouver en takeaway. I dir ou koumsa avan ler ou kapab apply pour en license, ou bezwen annan en lease ek en landrwa. Nobody is going to lease you somebody, en landrwa san en lease agreement. Savedir ou bezwen konmans pey rent avan ler ou konmans ou process aplikasyon. And the time ki gouvernman i donn ou permisyon, it can be 8 months, 9 months. So ou'n fini pey rent pour 9 mwan la, ou pa ankor ganny en revenue, ou'n fini faid. So nou, nou pe dir nou bezwen en reform, nou bezwen tir bann birokrasi. Les sa ki anvi travay, travay. Selman avan ou lans ou dan en biznes, i fodre deza ou annan en serten sonm larzan. Ou pa kapab lans ou dan en biznes si ou napa en serten sonm larzan. Of course, mon dakor ek ou. Me selman si ou kalkile ozordi en rent, fer krwar en rent i 20 000 roupi, times 8 mwan, konbyen i fer? Fini fer ou 160 000 roupi. Savedir fer krwar ou ti'n travay tou lavi, ou anvi, ou'n travay as en chef, ou'n travay dan en restoran, en landrwa, ou'n travay pour en dimoun, ou'n save ou larzan for 4, 5 years. Ok? Ou'n save ou larzan. The most money ki ou anvi pran ek sa larzan pour aste ou bann mechanics ki ou bezwen, ou bann stove, ou bann soz. Second, se ou bezwen sa larzan pour fer ou marketing, pour dimoun konnen ki ou available. Me selman pour fer ou larzan dormi without the revenue. Akoz ler ou pe pey sa lease, your money is sitting down. Napa revenue pe antre. Me, Msye Francis, dan ou manifesto, ou promet bokou keksoz. Par egzanp, free daycare, an term bokou, bokou, bokou linisyativ. Enn bann keksoz ki ou'n koz lo la, se par egzanp, pour tir taks 50% lo fuel. E si nou regard selman lannen pase, 2024, an term kantite taks ki SEYPEC in peye, apepre 800 milyon, e an term dividend, apepre 200 milyon. Ki mannyer ou pou fer, kote ou pou al rod sa larzan, enn, pour finans tou sa keksoz ki ou pe promet dan ou manifesto, e an menm tan, rod sa larzan ki ou pe perdi akoz ou pa pe al takse fuel? So, ki mannyer sa pou marse ou? Ou konnen, Michelle, very good question. Ou konnen dan tou keksoz, first of all, bezwen annan volonte pour fer keksoz. Me selman ki nou'n dir dan nou manifesto, nou bezwen diversify nou ekonomi. Ozordi, si gouvernman i depan zis lo nou kat pour pey taks, e gouvernman i bezwen 100 roupi, so gouvernman pou takse ou 25, 25, 25, pour li kapab anmas son 100 roupi, akoz gouvernman i bezwen 100 roupi pour fer son depans. Nou, nou dir nou bezwen diversify lekonomi, broaden sa lekonomi, annan 10 dimoun ki pe kontribye. Ki mannyer ou le pou diversifye sa lekonomi? Akoz pour le moman, nou reste touzour dan sa trwa pilye ki tourism, ki lapes, en pti pe lagrikiltir, ek sekter finansye. OK. So, mon a dir ou en keksoz. Ozordi nou get en kou tourism, nou main pillar. Mazorite dimoun ki'n fer tourism, in al dan akomodasyon, bato, car hire. Me selman nou annan, ler touris i vini, dir nou koumsa napa nanryen pour zot fer. I annan en diversify pour nou bouze ladan. Ki mannyer nou kapab intensify bann businessmen pour pran sa risk, pour diversify lo la? E sanmenm sa ki nou, nou dir, nou bezwen annan bann tax incentive. Pa et bokou pei pour ankouraz zot pour fer sa investment. Me selman en sekter ki nou'n kit deryer, en sekter ki mwan mon believe ladan, se the financial service sector. En sekter ki pey en kantite larzan e sa administrasyon ki deryer. E nou, nou believe ki nou annan opportunity pour nou fer Sesel be a financial hub, OK? Kot sa i kapab anmenn en kantite revenue. Ozordi, si ou get dan statistik kot SRC, one of the biggest taxpayer earner, se en konpannyen ki dan financial services. Zot pey plis tax ki Seychelles ek lezot konpannyen. So that sector itself contributes more tax into the economy. So nou, nou bezwen diversify nou ekonomi, plis lo financial services, akoz sa nou pa bezwen al koup pye dibwa pour nou fer infrastructure. Nou bezwen zis human capital pour nou diversify dan sa sekter. E sa sekter, Racine, i pey en better salary. E nou, nou anvi plis sa bann konpannyen vin Sesel, baze Sesel, akoz they rent office, zot anploy dimoun, e zot pey tax Sesel. It brings more revenue to the economy. Vi ki ou'n dir ki ou dan sa sekter, i annan tou sa bann regilasyon an term OECD. Eski zot pe rod plis latransparans dan sa sekter pour evite ki Sesel i ganny servi konman en landrwa kot sa bann krim finansye i deroule, oubyen zot pe rod fason pour sa sekter anmenn plis larzan dan lekonomi? Kwa egzakteman ki zot pe rode? Well, tou keksoz ki ou'n dir is correct. Nou anvi Sesel be a compliance jurisdiction, compliance with OECD, avek tou bann international bodies, akoz nou anvi Sesel ki ganny en repitasyon ki credible, me selman osi, i pou bring more tax. Akoz dimoun ozordi dan sa sekter, dimoun ki servi sa bann financial services, zot anvi en jurisdiction which is credible and accepted around the world. Me selman letan ou pe koz diversifikasyon lekonomi, tourizm, lapes, financial services, in toultan dan sa trwa moul. Me letan nou pe koz diversifikasyon, nou anvi tann en keksoz nouvo, kwa ki annan nouvo dan ou manifesto? Well, nou bezwen diversify lo sa ki nou annan. OK, ou'n dir mwan toultan in deza la. Nou, mon pou dir ou, i pa'n la, akoz gouvernman pa'n met bann incentive to grow sa bann sekter. Gouvernman in very lazy in a way, kontinyen azout tax lo sa pti group dimoun ki pe pey tax. E sanmenm sa ou war ozordi ki bann businessmen i dir ou koumsa either they working pour pey zis tax, more birokrasi. Nou, nou pe dir ou koumsa, dan sa bann lapes, dan nou agrikiltir, dan nou financial services, dan nou tourism, there is room to grow. But to grow together with the sekter prive. Ozordi, dan Seychelles United Movement, en diferans ki nou pe mennen, ou pou nou war dan manifesto, nou dir tou minis pou annan en advisory board. E sa advisory board, i pou bann dimoun dan sa sekter. Akoz ozordi, en minis, i pa kapab ek son teknisyen pran bann policies, bann desizyon ki afekte sa sekter without consultation of bann dimoun dan sa sekter. E nou war, dan sa dernyen 5 an, administrasyon LDS pa'n konsilte nobody dan tou sectors. Be zisteman, lo sa size konsiltasyon, en keksoz ki ou'n mete dan ou manifesto, ou'n promet apepre 50 milyon roupi par an, konman bann, pour ed bann startup loans, en, ou'n koz bokou lo sekter prive. Yes. E ou dir ki ou pou takse labank 5% an plis. Labank Sesel pe deza ganny takse omwen 33% pour biznes tax. E letan ou pou azout sa 5% ki ou pe propoze, i pou vin apepre 38%. Sa i fer ki Sesel pou enn bann zirisdiksyon an term de larezyon kot labank pou ganny takse plis. De trwa konparezon, mon regarde la, Moris i 15%, Kenya 30% e Sid Afrik 27%. Alor sa, letan ou pe entrodwir an plis ki sa, en taks 5%, fer li vin 38%, sa pa pou dekouraz labank pour envestir dan lekonomi e sa bann pti biznes ki ou dir ou pou anvi ede, reperkisyon ki sa pou annan lo zot, e menm lo to lentere labank? Alor, ki kalite konsiltasyon ou'n fer pour anmenn sa bann mezir? Very good question. Ben, nou get en kou reality on the ground. Tou sa bann labank combined pe fer plis ki 800 milyon roupi profi lo en pti popilasyon 100 000 dimoun, en. 800 milyon roupi profi lo ledo malere. E ler en businessman oubyen en pti dimoun i al rod en loan, sa konplikasyon pour li ganny en loan. zot dir ou koumsa ozordi it's impossible pour zot ganny en loan pli vit. Me selman ozordi, previous government in sey asize koz ek sa bann labank. Me selman bann labank ki zot in fer gro lebra, zot pa'n ekoute. Nou, nou'n dir it's time pour nou met lepep Seselwa first. OK? E sanmenm sa ki nou, nou dir nou pou takse zot ankor 5%. Nou pa pe takse zot lo zot operating cost nou, lo zot profi, e zot pe fer sa profi lo later Sesel, lo ledo Seselwa. Ki mezir ou pou pran pour esey entervenir pour fer an sort pour kas en pe sa kartel ki annan labank e fer diminyen pri loan pour Seselwa? Ozordi gouvernman i own 70% de Nouvobanq. Savedir gouvernman is the major shareholder de Nouvobanq. E lekel ki apwent direkter lo board Nouvobanq ki pran bann desizyon of running the bank? Savedir bann desizyon lo lentere, ki policy loan, tou bann zafer, se bann direkter. But who appoints directors? Se shareholders. Savedir ozordi lo board Nouvobanq, plis bann board members ki asize, i ganny apwente par gouvernman. So gouvernman i annan en say ki Nouvobanq i fer. Lot labank ki gouvernman i own 100% se Commercial Bank. Gouvernman i annan en say ki Commercial Bank i fer. Nou annan DBS, se pa DBS. Labank gouvernman pou fer desann to lentere. Gouvernman i bezwen lead by example. Miss Bell, en pwen ki zot in mansyonnen dan zot manifesto, zot anvi aboli lotorite license. Zot in koz bokou dan zot bann deklarasyon an term licensing, sirtou Msye Francis ki'n koz lo la. Be ou ki pe stand konman Vis Prezidan, ki pou lenplikasyon tir lotorite license, avek kwa ki zot pou ranplas sa lorganizasyon, e ki mannyer ou pou garanti standar, proteksyon konsomater e komers zis? An term licensing, mon krwar nou pe koz plis lo en reform dan sa entire area. So, en dimoun i anvi anrezistre son biznes, i al direk kot registration, kot the National Registration Place. After that, i would son, and then after that, following SOPs, make sure that everything is in order, so kapab start running their businesses. Lekel ki pou garanti sa bann SOPs? So that's it. So, ma interject ladan, akoz sa en keksoz ki mon'n koz en kantite lo la. Ou konnen, dan tou pei, one up, an fet, parey health, Ministry of Health, i fer son SOP pour lasante. Ozordi, kanmenm mon parl kot licensing, licensing pa donn mwan SOP health. I dir mon bezwen vin vizite biznes, al avek en dimoun lasante. Apre i anmenn en dimoun from fire brigade. Nou, nou pe dir, ozordi, fire brigade i ava annan son SOP lo son website, lasante i ava annan son SOP lo son website. E ozordi, ki pe arive? Ler mon donn en license, ou vin vizite, but throughout the year, ou pa vizite. Ozordi, nou koz takeaway, nou get en keksoz. Ozordi, mon takeaway pa ankor ouver, ou vin vizite, everything is nice and clean. Be ou pou konnen si mon pe follow sa SOP, fodre ou pe vin vizit mwan throughout the months, every internal, pour gete si mon lakwizin i prop. Savedir, arive Septanm, ou ganny elekte konman Prezidan, ki pou arive avek bann dimoun, par egzanp, ki pe travay kot lotorite license, ki ou pou fer ek zot? OK, licensing, parey ou konnen, annan de group dimoun ki travay laba. Ou annan the vehicle side. E sa i reste. Akoz ou bezwen registration ou loto, vann, ler ou vann loto, bann prosedir sa, tou sa la i reste. Ou annan zis sa pti group dimoun ki kot business. Be ozordi, nou konnen kot registration of konpannyen, ozordi, en ta dimoun i konplent ki service i slow akoz i annan en human capacity ti git. So ozordi, nou annan en ta landrwa dan gouvernman ki nou kapab shift sa bann dimoun. Don't forget, sa bann dimoun i bann civil servants, zot pa pe perdi zot louvraz. Be selman we are reallocate them dan lot departman. Eski pour vann lalkol, par egzanp, ou pa pou bezwen annan okenn license pour kapab vann lalkol? Dimoun i kapab ale demen san bezwen annan en license, vann lalkol ki mannyer i anvi. Be alkol, ou annan en tobacco, alcohol board ki regulate sa bann zafer. Ou konpran mon pe dir ou, pa licensing ki donn ou. So nou, nou pe dir ou, why you create sa bann zafer? Akoz laplipar pei deor, sel keksoz ki lese, se license, par egzanp, pour lalkol, pour serten keksoz ki spesifik. Akoz i bezwen ganny license pour serten keksoz. Wi, wi, se pour sa ki mon demann ou sa kestyon. Parey banking, ozordi pour mwan ouver labank, mon pa kot licensing. Mon bezwen al apply kot Central Bank. I annan de keksoz ki nou bezwen al kot sa bann regulator and apply to bann regulator. Ozordi ou anvi vin en dokter. Ou pa kot licensing pour rod en license en dokter. Ou al kot Medical Board Council, ou rod license laba. So, sa bann keksoz koumsa i reste akoz sa bann professional service, bann keksoz koumsa. Wi, se sa. Wi, wi. Ozordi i annan en ta birokrasi ki gouvernman in mete. Mon, nou believe osi, en biznes i bezwen start from home. En biznes i bezwen start from home, akoz from home ki pou konnen si son servis oubyen son prodwi dimoun i anvi. Ou pa kapab fors li al lo en landrwa, i pa ankor konnen si son product. Consumer ki bezwen deside. Pa politisyen ki deside. Let the consumer decide. Be, Msye Francis, annefe, slogan ou manifesto i Together Stronger Seychelles. Yes. Ansanm, Sesel pli for. Ki mannyer ou pou inifye en pei divize e asire ki dimoun, nou'n koz lo politisyen, asire ki dimoun i annan konfyans dan politisyen, letan, dapre dir, ou'n deza fer en fo sertifika liniversite? Ki ou annan pour dir dimoun lo la? Ou konnen, dan Linite Nasyonal, the good thing is, ozordi SUM i en nouvo laform. Nou pa ni LDS, nou pa ni US. So, the sel parti ozordi dan gouvernman ki kapab unite everybody together. E si ou get nou kanpanny dan sa dernyen 2 an, Michel, nou kanpanny dernyen 2 an, nou pa maltret personn, nou koz lo polisi. Kanmenm LDS in fail, toultan nou critics ki nou'n fer against LDS has been about son policy. This is how we reunite people. Si nou kontinyen maltret dimoun, nou pou kontinyen kree divizyon. Be selman osi nou bezwen dir dimoun osi, nou bezwen bouz an avan. Nou pa kapab viv dan listwar lepase. Nou pa kapab change the past, be selman nou kapab change the future. E toultan mon war dimoun ki focus dan lepase, i en dimoun ki napa en progranm, en plan for the future. So it goes back to a default, koz lo lepase. Nou, nou pe dir dimoun Sesel, lepase, nou aprann from it, me selman tou nou move forward as a nation. Ti en fot sa zafer diplom, Msye Francis? Ou konnen, mon deza reponn sa kestyon. E mon ti krwar ozordi nou pe reponn bann zafer manifesto. Mon ti a kontan osi, kekfwa ler ou demann bann lezot politisyen bann keksoz personnel lo zot lavi zot osi. Me selman, mon'n reponn sa kestyon publicly. Actually, Michel menm ki ti demann mwan sa interview, mon ti reponn li. E nou close sa chapter, nou fin reponn lo la. OK. Annou bouze, annou bouz lo teren osi. Par egzanp, i a size de konsern. E sa size de konsern, i reste la, e lannen prosenn, nou pou ariv 50 an lendepandans Sesel. Ki ou gouvernman pou fer pour zisteman sa rekonsilyasyon sa pep Seselwa? Eski ou an faver pour donn zot zot konpansasyon, pey zot zot konpansasyon? Ki mannyer pou ganny sa larzan pour close sa sapit? Ou konnen, TRNUC i en keksoz ki la, e mwan osi mon'n follow sa dan tou sa. E mwan, mon believe i bezwen en closure. E parey mon dir, i en keksoz ki'n pase dan lepase, nou pa kapab kontinyen pe koz lo la. Me selman i bezwen en closure. Dan nou manifesto, nou'n koz lo la. Nou, nou'n dir bezwen en independent body. Actually, nou, nou'n dir fodre annan at least trwa ziz, put it to the court. Pran tou sa bann file, sa bann rekomandasyon ki donnen, donn bann ziz. Fini fer zizman deza, fini fer tou rapor, tou keksoz in fini fer. Rekomandasyon in fini fer kot Prezidan. Wi. Ki mannyer nou fini en fwa pour tou? Non, non, rekomandasyon in ganny fer, se how to move forward. Me selman, bann dimoun pe rod en closure, a real closure. Rekomandasyon in dir lekel ki bann perpetrators, lekel ki ganny abize, bann zafer. La nou bezwen tir sa from dan lanmen politisyen, donn dimoun ki endepandan, e mwan mon believe bann judges, bann dimoun endepandan, donn zot sa pouvwar, go one case by case, e award dimoun zot konpansasyon ki zot bezwen ganny awarded. Me kote Miss Bell zot pou ganny sa larzan pour konpansasyon, akoz dimoun ki pa'n la, ki pa'n kontribye, zot santi ki zot pa devret pe pey pour keksoz lepase, alor ki mannyer zot pou trouv sa konpansasyon pour pey bann viktim? Ler i annan volonte, ou pou war the solution. Nou pa kapab dir ki nou rod sa leskiz kote pou ganny larzan e pa zanmen close sa chapter. I annan en crime ki'n arive, e sanmenm sa ki mwan mon dir, les sa bann ziz deside. Si ozordi, Racine li as perpetrator against mwan, e Racine i ankor vivan, les judge li, be Racine, pey Marco Francis X amount of money. Be selman i bezwen en desizyon ki ganny dir. Selman, ou dakor ki larzan i sorti dan fon gouvernman pour compensate sa bann dimoun? Racine, pou annan en element ki sorti dan gouvernman. Pou annan en element ki pou sorti kot bann perpetrators directly. Ou pa kapab dir pou napa nanryen sorti gouvernman, akoz i annan bann desizyon ki government of the day ki ti pran. So if the government of the day in pran en desizyon, don't forget, Wavel in bokou fwa i dir nou koumsa nou responsab, future government responsab desizyon ki gouvernman i fer ozordi. If at that time of the day, ti annan gouvernman ti pran en desizyon pour viktimiz ou, e TRNUC in war that you were being victimized and it was wrong, then the government has to responsible. Who's the government? Pa parti politik ki gouvernman, it's the country. Msye Francis, ou'n koz resaman, ou'n koz lo sa proze lotel Assomption. Mon'n demande ki si ou ganny elekte, ou pou fer en letid endepandan an term sa tranzaksyon later, bann mezir proteksyon lanvironnman. Kwa ki ou ti le dir par sa? Ou konnen, ler nou'n follow sa proze, nou'n war ki proper EIA pa'n ganny fer. Nou'n war ki bann dimoun ki sipoze fer EIA in sanz zot bann desizyon ler i annan political pressure. E nou, nou believe ki i annan kantite political pressure ki'n ganny mete pour fer sa proze bouz forward, akoz sa bann Arab in pay a lot of money for the island and they wanted pour develop zot zil pli vit posib. Nou, nou pe dir koumsa ozordi Assomption is very close to Aldabra. E nou'n koz lo la ki nou'n dir sa groser devlopman, si ou pa fer proper EIA, pou annan lefe lo Aldabra. Akoz don't forget, Aldabra i en UNESCO heritage. Pa zis lefe polisyon, pou annan lefe tapaz osi. Don't forget, nou annan build en manman international runway airport, pou annan noise pollution, apre pou annan bann physical pollution lo dimoun ki pe viv lo la, pou annan travayer, pou annan touris lo la. So nou, nou dir bezwen annan en independent EIA by bann NGOs dan lanvironnman ki fer sa travay without any pressure from the government. Be zisteman, vi ki ou pe koz lo sa size tranzaksyon ki in annan pour sa proze Assomption, koz lo latransparans dan ou manifesto, bann tranzaksyon later, ou kapab klarifye ki rol ou'n annan oubyen ou pa'n annan dan sa tranzaksyon propriyete later en ansyen prezidan avek en envestiser Ikrenyen? OK, mwan mon rol se mon en kliyan Seselwa ki ti ganny introduce mwan avek en dimoun, e sa kliyan ni ek mwan pour more than 3 years, i en Seselwa. E li in dir mwan in aste sa propriyete of former lakaz James Michel. So sa kliyan bought the property from former James Michel, e i enn mon kliyan. Savedir ou napa en rol ki ou'n zwe ladan? Well, mon napa en rol ki'n zwe in the sale of the property, me selman sa kliyan, before i ti aste sa propriyete, ti mon kliyan, e ler in aste sa propriyete ankor, still mon kliyan. Madam, mon a profite pour esey demann ou konsernan zisteman, nou annan enn bann fleo pli enportan ki konsern drog isi Sesel. OK? Eski ou an faver pour legaliz kanabis, par egzanp? OK. An term kanabis, mon krwar pa si en gouvernman i sipoze pe fer sa desizyon pour lepep. So finalman, this would be an issue ki dimoun ki pou demande. Pour fer en referandom, ki mannyer pou pase? Be se lapopilasyon ki pou dir whether zot anvi or not, akoz gouvernman pa sipoze pe antre ladan. OK. Eski zot pou fer en referandom lo kanabis, par egzanp? Yes. Nou'n mete dan nou manifesto. Actually, premye 6 mwan nou dir, mon krwar politisyen in servi sa kantite kanabis, soz. Me selman mon krwar lepep Seselwa, parey Rebecca in dir, Miss Bell in dir, ki lepep Seselwa bezwen deside once and for all si zot anvi legalize it or not legalize it. Konsernan kominote omoseksyel, an term maryaz dimoun menm seks, ki zot pozisyon lo la? Ou konnen nou pozisyon lo la, ou konnen ler ou dan gouvernman, ou fer swearing to the constitution. Akoz sa i ou Bible, e ou la pour uphold the constitution. E dan konstitisyon, i donn nou sa freedom to associate and believe whatever ki ou anvi. E nou, nou bezwen fer sir ki nou protez konstitisyon e drwa dimoun dan konstitisyon. As long ki sa dimoun pa pe afekte drwa en lot dimoun konstitisyon. So nou lo la, nou kot SUM, nou pozisyon lo la se to uphold the constitution e fer sir ki tou dimoun i annan zot drwa to associate and have their own belief. Dan manifesto zot mete ki pou annan kreasyon lanplwa, 10,000 lanplwa dan sekter lapes. I annan tou en ta biro, kontener ki Linyon Eropeen in fer pour zisteman ankouraz nou bann peser pour fer valer azoute. Ziska prezan napa personn ki pe fer. Ki mannyer ou pou fer pour kree 10,000 lanplwa dan sekter lapes, e sa alor ki zisteman nou napa ase mendev? Ou konnen, this is a very good question. Selman later in ganny mete. Mon mazin byen, ler LDS ti pran pouvwar, Minis Ferrari ti mont laba kot Ile du Port, ti dir la, la mon'n donn set bout later, set konpannyen pe al fer lizin, within en an pou annan lizin. Napa ni en blok ki'n ganny monte. So there is a problem. So i montre nou ki later i annan pour fer sa, i annan en demann akoz sa bann dimoun in apply pour sa bann later, savedir zot in submit en business plan, zot in submit en forecast, savedir i annan en demann, i annan en kreasyon, me selman why it has not happened? Ki rezon dan sa 5 an napa en blok ki'n monte? So nou, nou pe dir, again, kekfwa i vin lo sa ease of doing business, sa birokrasi pour zot fer sa lizin. ki'n anpes zot, akoz zot in submit zot plan, i annan dimoun ki anvi antre dan sa sekter, e later in ganny divize, set bout in gannyen, later pe asize pe dormi, be selman sa birokrasi pour zot process, pour konmans sa biznes, pa ankor konmanse. Dan manifesto, ou pe propoze en desantralizasyon pour kreasyon konsey distrik. Yes. OK. Ki mannyer ou pou finans konsey distrik? Annan 26 distrik, 26 konsey distrik. Ki mannyer ou pou finans sa? Ki larzan, ki mannyer pou pase? Ou konnen, lalwa in deza la, en. Lalwa ti ganny pase to decentralize pour annan district council. Me selman enplimantasyon pa'n zanmen ganny fer. Akoz son cost? Non, non, i pa son cost, sa letan personn pa ti anvi, it was a political game. Ozordi, gouvernman, ou annan local government, so bidze i al dan local government, e sa local government ki distribute sa bidze baze lo distrik. Nou pe dir nou pran sa menm sa bidze ki la, selman nou donn sa bann dimoun itself pour run zot distrik. Nou bezwen empower people. Me selman again, ou pe dir mon larzan, volonte ki annan. Parey mon dir ou, si nou ti war 300 milyon roupi pour nou fer 10 zour parti FIFA, nou kapab war larzan pour empower the people. Selman sa larzan nou pa andet nou la. Dan serten fason, nou pou bezwen demann bidze siplemanter. Non, me selman nou war volonte. Me selman ozordi, ler nou pran district council, we don't forget, nou en gouvernman la to serve the people. Nou, nou believe ki ozordi distrik bezwen ganny desizyon ki ganny pase par dimoun dan distrik. Ler en problenm i arive dan distrik, dimoun dan distrik bezwen kapab resolve sa problenm. Nou bezwen evolye akoz sa sistenm pa pe marse. Eski nou kontinyen pran milyon de milyon roupi, met dan local governments, e dimoun dir ou koumsa napa nanryen pe marse? Or we take those millions, we distribute and allow, empower people. Dan zot manifesto, zot pe koz bokou lo equal work, equal pay. Dan lesans ki, par egzanp, si en Seselwa konpare avek etranze, sa Seselwa pe ganny mwens ki sa etranze, savedir si pe fer menm travay, devret ganny menm saler. Me si nou ranvers largiman, nou regard dan serten sekter ki, par egzanp, konstriksyon, ki bann travayer etranze pe ganny mwens. Savedir ki zot lapros dan sa bann sitiasyon, zot pou aplik menm filozofi? Nou, nou pe dir, as a business or as an organization, ou'n fini budget sa ou. Ou'n dir, pour mwan, annan Michel Murray as a zournalis, mon budget i 20 000 roupi. Me selman si mon anmenn etranze, mon pey li 20 000 roupi. Selman si mon pran en Seselwa Michel Murray, mon dir mon pou pey li zis 10 000 roupi. So if your organization had budget 20 000, why ki ou pe pey sa Seselwa less, me selman ou prepare pour pey sa etranze more? Nou, nou pe dir equal work, equal pay. E sa pou vin en polisi ki nou pou enplimante. Savedir, ou pa pou kapab underpay nou bann Seselwa, akoz sanmenm sa ki zot fer, Seselwa pa le travay apre. Akoz Seselwa i war ki zot bezwen train sa etranze pour fer sa louvraz, selman they are being paid less. Msye Francis, akoz ou pa pe les ou kandida vis prezidansyel reponn nou kestyon? Akoz tou kestyon nou pe al ver li, lamazorite pe dir koumsa ou ki pou reponn. Si ou ganny elekte le 27 Septanm, eski se zis ou ki pou run the show, ki pou vreman son rol? Very good question. Me selman, i annan kestyon ekonomik, politik ki mwan mon for lo la, i annan keksoz that she's very strong lo la, me selman mon pa war ou pe demann kestyon ki strong. Parey pour li, kontan bann zafer lanvironnman, zannimo, women empowerment. Ou pa pe demann bann kestyon. Ou pe demann kestyon ekonomi, which is my forte. Eski sa i pa ranfors parfwa serten stereotip ki madanm li reponn kestyon ki annan pour fer avek zanfan e msye bann lezot keksoz pli ekonomik? So, savedir mon ava repran pour demann Miss Bell, mon kestyon ki ou pa'n reponn, sete zot, dan zot manifesto, so equal work, equal pay, dan lesans ki en Seselwa, si i pe ganny mwens ki en etranze pe fer menm louvraz, alor fodre li osi ganny menm kantite larzan an term saler. Me si ou ranvers sa lozik pour bann sekter kot etranze pe ganny bokou mwens ki en Seselwa, ki mannyer zot pou aplik menm lozik, oubyen pa pou aplik pour zot? Mon pa krwar sa, that's the correct question, kekfwa. Fodre nou get en pe, parey ou'n servi sa legzanp konstriksyon. Nou napa en huge base of Seselwa dan konstriksyon ki nou pou kapab dir nou pe anmenn pour fer lakaz, pour fer lotel, so nou bezwen fye pour anmenn etranze dan nou pei, e nou bezwen get osi what they're getting paid. Nou, parey Msye Francis in dir, nou pe regard nou Seselwa. Nou Seselwa, zot in deza la, zot in ganny train dan en specific sector, annou dir par egzanp tourism. Zot in ganny train for that. Nou annan en entire college for that isi. E nou anvoy marmay pour train deor. So, i fer sans it's only fair ki zot osi, ler zot in pas atraver sa traze, zot retournen, zot pe travay dan nou lotel, dan nou pei, ki en dimoun ki pe fer menm louvraz ek li, ki annan menm kalifikasyon ek li, i pa sipoze pe ganny plis lapey ki li. Me savedir ki mannyer zot pou fer, pou fer sa bann lotel, pou garanti sa bann mezir, ki bann lalwa, ki bann polisi ki zot pou vin avek? But again, i vin avek bann reform, i vin avek bann konversasyon, i vin avek changes in policy ki nou bezwen anmenn devan. E only then ki sa pou kapab arive. Ki par egzanp, polisi. Lo kote ledikasyon, annou get en kou lo kote ledikasyon, la ankor, ou annan apepre 200 ansenyan etranze ki annan isi Sesel. Ki bann mezir ou gouvernman pou pran pou esey relans nou ledikasyon, refer an sort ki bann ansenyan i ganny sa lanmour pour sa travay, e anmenmtan ki mannyer pou retenir zot, ou konpran, e pou redwir petet sa depans ki gouvernman pe fer, kot nou annan nou 200 ansenyan etranze isi Sesel. Ou konnen, mon koz ek en bon pe teachers, e sirtou bann teachers assistant, en. Sa saler ki zot pe ganny peye is peanuts. E bann la i give up, zot rather go dan en lot landrwa travay kot zot ganny better pay. Don't forget, teachers travay extremely hard. Zot debout lo zot lipye for long hours, e ler zot ariv dan lakour, zot ankor kontinyen pe travay. E nou, nou'n dir, they need to be better paid. Akoz ozordi, they are working more than 12 hours, but underpaid. E zot pe struggle. Zot osi, zot manman, parey ou pe dir. Zot osi, ler zot ariv dan lakour, zot bezwen met manze lo lasyet, zot bezwen pey kouran, bezwen pey elektrisite. E ozordi, bokou zot, e sanmenm sa zot give up. E sanmenm sa nou war bann nouvo zenerasyon, nouvo zenerasyon pa anvi antre ladan. Nou war very cohort. Of course you have to ogmant. Konnen nou dan nou reform, par konbyen, par konbyen apepre? Konnen nou bezwen look at that, nou pa annan figure. Me selman pour nou, annan three professional ki nou dir nou bezwen really look at it. One, se nou bann educational workers, akoz zot pilye, one of the pillar of en pei. Second, se nou bann health workers, osi, se nou bann pilye nou pei. E trwazyenm, se nou bann law enforcement, savedir nou bann lapolis, nou bann fire brigade. Letan nou koz ek bann ekonomis, bann profesyonnel, zot dir ki i pa viab, konmsi tou sa bann gro logmantasyon, tou sa bann saler ki pe ganny propoze, i keksoz ki pa realistik. E sirtou par lefet ki nou anba en progranm IMF ankor la. Eski sa bann progranm ki ou pe propoze, i parey sa ki sa bann dimoun pe dir, i realistik? Pour nou realistik, nou gete, parey mon dir ou, ozordi, i ti viab pour gouvernman donn son lekor 200 milyon roupi back pay. Selman nou pou bezwen Non, non, me selman in realistik. Wa, zot ti annan volonte pour donn zot lekor. Gouvernman ti kapab pran en swa, pran 200 milyon roupi, donn teachers, donn nurse, donn lapolis. I pa'n deside, ti en choice sa, ki sa gouvernman in deside fer, pran, donn son lekor ek bann politisyen. Ozordi, i en choice. Don't forget, nou tou, nou viv dan sa pei, ou pe dir nou koumsa nou number one Lafrik, nou number one Lerop, selman lepep Seselwa napa manze dan fridge. Ou pe dir li koumsa Seselwa ozordi, i bezwen mazinen, si pou aste manze ozordi, i pa kapab pey kouran, i pa kapab pey delo. Ozordi, konbyen dimoun pe struggle zis pour pey son elektrisite, son delo? But what's the point pour nou be number one in Lafrik, kot nou lepep napa manze? Nou pe travay for whom dan sa pei? Si zot ganny elekte le 27 Septanm, nonm mwan de mezir pandan ou premye 100 zour, ou'n koz lo plizyer mezir, nonm mwan de mezir kle ki ou pou vin avek. Travel advisory, first day, nou aboli li. Lepep Seselwa in fatige demann permisyon en konpannyen Swiss pour antre dan son prop pei, e touris i konplent, bezwen pey viza pour antre dan pei. Dezyenm, se nou free childcare ki nou anvi pour nou improve lavi dimoun from day one, ler nou antre dan gouvernman. Mersi byen, Msye Francis. Mersi byen, Miss Bell. Sa ti nou kandida sorti kot Seychelles United Movement, Msye Marco Francis, ki pe debout konman zot kandida prezidansyel, e Miss Rebecca Bell, ki son kandida pour sa pozisyon vis-prezidan. Mersi pour swiv.